ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. ХӀай нах, боху Дала, хӀай бусалба нах! Вовшийн долуш долу дика са делира бохуш ма хеталаш, боху Дала, цуьнгара и дӀадала а лууш. Масала, хуьлу цхьаъ бахам болуш, хаза хохкуш ерг, я тӀеюхуш ерг, я Ӏилма долуш, я кхетам болуш, я хаза куц-кеп долуш, дегӀ хаза долуш, я доцца аьлча хьуна дезаш долу цхьа хӀума ду-кх оцу стегегахь. И са делира-кх бохуш, иштта сахьар ма хуьлийла, боху Дала. Цуьнан и дӀадала муххале а ма лаийла хьуна, хьагӀ хила. إياكم والحسد. ХьагӀнах ларлолаш, боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فإن الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Баккъала а хьагӀно диканаш ду шуна, аша еш йолу дика Ӏамал ю, и ю шуна цӀаро дечиг даарх тера. Ахь инзаре и поп дечигаш, муьлха дечигаш ахь хьайиъча, мел доккха яккхий туьппалгаш уьш хиларха, и дечиг цӀаро дага а дой, чим бой дӀадоккху. Ца хилча санна. Эцу кеппара, эцу хьагӀно ахь деш долу диканаш дӀадоху. Ца хилча санна. Цундела бусалба, хьан даг чу хьагӀ ягӀахь, до бусалба стагах. И шайтӀанера юй хаалахь, сиха Деле доӀа делахь: «Я АллахӀ, сан даг чуьра и хьагӀ дӀа а яккхахь». И бусалба стаг, яъни даг чу еана йолу хьагӀ эшош. И бусалба стаг кхин а алсам ваккхалахь эцу шен Ӏилмах, шен диканах, шен бахамах, шен хазаллех, шен куцех. Цунах беркат делахь аьлла, сиха цунна дика доӀа де. Цу кепара а хьайн даг чу еана йолу хьагӀ яра, иза эшор ю ахь, ягор ю ахь. Хуьлийла цу тигехь долу муьлха дика. Ахь и эшон хьайн даг чу тесина йолу хьагӀ, эшон йолу хӀума цӀа далахь а и ду. Эцу стаганна дика доьхур ду ахьа, и эцу диканах кхин алсам ваккхалахь аьлла. ТӀаккха иблис эшадо, хьайн даг чохь йолу хьагӀ, тӀаккха муха и хьагӀ дӀаяккхий ахь. ХьагӀ ягий ахь. Хьайн диканаш ца дагий ахь, хьагӀ ягий ахь. Амма ахь и хӀинца и доӀа ца дой, тӀаккха хьо цуьнан бӀаьргаш кхаьрдий, тӀаккха доггах мара кхетар вац хьо цунна, хӀинца ахь лелош дерг хӀун хир ду, мунапикъал хир ду. Цуьнан цхьа а бехк боцуш, цуьнгара даьлла цхьа хӀума а доцуш, Дала шен комаьршаллица цунна делла, хьуна ца делла. Могушалла, бахам, Ӏилма, кхидӀа, дегӀ, куц. Цуьнгара даьлла цхьа хӀума а доцуш, Дала шена делларг леладо цо, амма хьуна ца делла. Ахь цуьнца хьагӀ леца. Иза мунапикъалле чу вузуш хир ву хьо. Иза гуттар а, хӀунда аьлча кхидӀа вела а луш, сан ваша бохуш, мара ветталур ма вац хьо, масала, даг чохь кхиниг долуш. Иза вай дуьйнах кера мегар долуш дац, цундела, нагахь санна хьуна стагах цхьа хьагӀ дага йогӀий, сиха, я АллахӀ, цунна диканиг де ахь, эцу шен диканах кхин алсам ваккхалахь иза. Шорта делахь цунна, дика лолахь цунна, ахь цунна доӀа дой, АллахӀ Дела вара, хьуна Дала и дика лур ма ду тӀаккха цунах дерг. ХӀунда аьлча хьайн вешина ахь букъ тӀехьа доӀа ди, даг чу тесна йолу шайтӀано хьагӀ дӀа а яккха. Дала хьуна и дика лур ма ду дуьненахь а, эхартенахь а. Цундела цу кепара и шайтӀан хӀуманаш, цуьнан мекаллонаш, цуьнан хӀилланаш цу шайтӀана эшо хаа дезаш ду бусалба стагана. Даиман кийча хила везаш ву иза.